Muab ib qho mov qee kiag rau tod. Tso muab qhov kua txob qee kiag ib qho. Muab cov tsis phiab ntau puas tau, phiab puas tau. Lub plab no ne yog, lub tias no ne. Las yog lub tias qab nim nyob ko ntawd mas qab cas tias yog. Lub tias kuj yog nqaij li. Qaib nyem no noj, Hmoob muaj hoob nab, Hmoob lawv niam tej qaib mus khaws. Qe lub ko lub qe. Los los, cov no tias los los los, los mov los los thiab. Nyem kua khoom ywg thiab los tau. Tsis nyiam. Los los. Los nyias noj nyias. Los ne, mas haus, haus li tas mas sib faib khaub. Haus mas muab rau ib txhom peb rau rooj ne. Koj tsis txaus twb mas koj tas has cas. Ub no lawm tod, haus no peb rau lawm tod thov cov laus. Kuj nyob khab nyob huam, nej cov niam cov txiv hais. Muaj phiab ntau, muaj phiab ntau tej, tau kiag lub phiab no. Haus kiag rau lawm. Rau nrad, yog tom koj rau tsis tshua tom koj na. Yog. Koj rau tom koj tas nqa kiag tom koj, tom koj tom na. Tsis deb. Pem koj puas muaj phiab niam tij, niam ntxawm? Tab muaj phiab os. Kub, cov roj no tau kub, kab tom qab no. Haus lawm, tej no koj haus lawm. Haus lawm, haus lawm. Niam taub cawv tiag niam. Rau ntsev rau kua qab thiab. Ob leeg kwv tij mas hais no, koj txhob maj mas ib ntsis peb mus tsham ib pliag nram kuv. Ua li tiag, tab ua nej tsis tau luag. Qhov no ho yog kuv ho nyiam li, kuv ho nyiam li ntawd mas koj, hais koj ua tij mas koj kuj yuav kuv lus thiab. Koj yuav kuv lus. Thiab mas thiaj ntes, kuv hais tij poj nug tam ib ntsis koj ces kuv kab no nam hais tias peb mus ib pliag mas los. Mas ib yam li es tus mas cas kuv hais nyiam tus li hais koj no mas koj kuj siab ntev thiab. Hais xwb mas ces tus nyiam ncaj txhob twb caij thiab, koj ib pliag lawm peb mus li xwb ntag, hais li xwb ntag. Qhov no mas tias peb nyiam caij nyiam tsheb mas txhob ua kuv lus ne. Tej niag me me yus ntsia ntsoov yus, yus no twb loj tshaj yus a. Peb yog tsis tau ntev, tib muaj mus los xyoo ni. Yog li na. Xav tias yus tseem muaj 15 xyoo xwb na yog. Nej cov laus mas li koj ho, cov niag kwv, cov niag loj, ob niag kwv, cov niag kwv hauv tsev thiab yus ntsia ntsoov yus na. Hlob Ntsuab, nej yog hlob thiab tus nyiaj, thiab Hlob Tooj, nej tib cov me nyuam sawv. Cov tij sawv daws me nyuam. Cas hais ntawd mas yuav tsis muaj neeg haus, yuav hais no haus mej. Twb xav nqa kav tsib lib tuaj tib si mas, nqa ib me ntsis no. No tias los, no tias, no tias. Mus nram tsev, mus tsis muaj neeg hauj lwm mus tsev thiab, thaiv tso nej mus ua ntej nram tsev, mus pab tsis hauj lwm, nram koj nej mus rau me ntsis thiab. Sawv daws mus nram tsev tham sav. Muaj nyias tsheb mas nyias txhob mus, ho tus yog sawv daws mus. Nej cov tij sawv daws thiab cov me nyuam, cov kwv, cov niam cov txiv sawv daws peb mus nram tsev tham ib pliag. Ib suab tau mus tus. Poj niam me nyuam, cov poj niam me nyuam sawv daws. Mus nram tsev mus ib pliag, noj mov ib pliag mas sawv daws mam los. Mus nram tsev sav. Mus nram tsev thiab los zoo los paj thiab nej tij sawv daws thiab. Txiv Nyiaj thiab Hlob Tooj, cov hlob sawv daws, yog kwv sawv daws, no peb mus ib pliag nram tsev, mus tsev, mus tsis mus. Muaj sab sab ntawm Mus, mus tsev pab lawm, mus txhob mus tsis tau. Txiv Nyiaj, los tsev. Mus tiag, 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 tiag. Saib nej cov hluas tiv xav ces mas pab thawb xees. Peb niag laus no mas ua tshee twb pum tau kuv. Lob xyoob ntsia lub. Nram zos, lob xyoob ntsia lub. Muaj dab tsi ncaj tsev. Nej puas haus dej, haus dej, dej nyob no. Muab kuv haus tas, cawv haus tas. Cov kua kom tas hu thiab. Tsis rov qab mas ua kom meej rau peb mus. Noj kiag ntawd yog. Neb tseem muab thiab ua tsaug li. Kuv cas niag tawv los. Los tuaj mus lwg tus niag, los tuaj mus lwg tus ntoo maj na koj ntsig leeg kom tuag mus. Tus niag khoov khoov los pem no li koj. Kom tseem me mus ntsis li koj txawm nws qhuav ces nws poob los kav tsij luaj twg ne. Lwg tsawg tsuag tawv kom muaj ib niag tshim npab li kom nws tuav kiag. Mus nram tsev mus los. Koj pom koj tau qaib loj mus no yog, ob tawm tus mas koj tau qaib no. Ho yog yuav mus nrog luag hais xav hais lus mas siv zog tiag li pob tsaig koj thiaj hais, pob tsaig thiaj tawv thiaj hais tau. Noj tam sim na. Ces ib teg yog tawv dhau yog na. Tso koj nab nyob rau kev. Noj, noj koj. Yog peb no yog, peb no na. Nej tsis kheev wb ua tus ntxhais tais. Ua kom haus tsis muab, muab lawv ntxhais tais. Wb tsis ntov tsawb, wb tsis nqa tsis. Ha? Khawb tau los rau pem ko, ntws lub nqa pais. Tsis muaj. Nyob yuav muaj neeg tuaj thov lawm koj na. Mov tsis nqa mus tsev los? Dag li, pom tsawg li luag tej laus lam dag kom siv los noj. Noj tag tag mam mus. Dag no yog luag xwb os. No mas kuj yog tawv no tej los txog no khom mas lawm. Nej mas xav tau khib ntag.